Monde deu Biarn, d'Occitània e deu monde tanben, siatz los planvenguts e quin plaser de vos arretrobar entà un D'ÒC Show navèth sus ÒCtele, la vòsta cadena de television en lenga occitana. E au vrèspe, brave monde, ua nautat: peu prumèr còp, l'emission que sorteish deu territòri occitan entà èster uei a París, tiò tiò, a la Bellevilloise, un lòc cargat tant au nivèu sociau que culturau, devengut au dia de uei un eishami d'iniciativa. E l'associacion Accents du Sud, e ben, que s'ei installada desempuish quauques dias aquiu a París, e a la conquista de la capitala entà aficar lo saber-har deu Bearn qui's vòu a l'encòp creatiu e audaciós. Lo parat tanben dab nosautis d'anar a l'encontre de los e las de qui viven a París e de qui son amorós d'aquera lenga e d'aquera cultura, que vam ensajar de comprénguer, ben, los enjòcs, de crear ligam entre París e los nòstes territòris. Tot un hèish d'invitats au parat d'aquera emission, qu'arretrobaram tanben Samira El Adrati, pr'amor qu'i a tot plen d'artesans aquiu a la Bellevilloise, de qui son arribats deu nòste país entà partatjar justament. Lo partatge que pensi que serà au centre d'aquera emission. E ben, sense aténer, brave monde, siatz los planvenguts e qu'ei lo D'ÒC Show navèth en dirècte de París, que podetz aplaudir, brave monde. Allez! Que vivi a París, aquí, que demòri a París. L'equipa d'ÒCtele qu'encontrè l'aute dia a Alexis Quentin, occitanista, de qui demora ena capitala e de qui hè víver en ondas la lenga sus Planet FM, un testimoniatge, un ressentit sus, perdon, la sua faiçon de víver la cultura a la capitala e lo camin qu'ei longàs entà guardar lo ligam dab la tasca, un reportatge de Stéphane Valentin. La nosta aura Séguier nacionau que serà tanben de la partida tà'ns parlar de la mòda e deus vestits. Aquiu conselh deus bons entà èster o pas a la palha de la mòda parisenca e de la mòda tanben occitana. Lo film Las Sasons, realizat per Pamela Varela, qu'ei actuaument sus ÒCtele e que hica en lutz las hemnas dau Perigòrd. Qu'auram lo plaser en tota fin d'emission d'espiar un extrèit d'aqueth film enas dralhas de Monique Burg. Un programa hèra cargat, brave monde, qu'èm en dirècte. Qu'ei lo D'ÒC Show a París e òc, qu'avem hèt camin entà arribar, brave monde, mes qu'i èm, qu'èm dab vosautis dinc a 5 oras en dirècte. E entà atacar aquera emission de coma cau, dus invitats que son dab jo. Entà atacar de coma cau aquera emission, Didier Fois e Julia Baissac, qu'ètz timons portaires d'Accents du Sud. Tu, Didier, qu'ès l'un deus fondators d'Accents du Sud. Adishatz. Adiu, Silva. E adishatz, Julia. Adiu a tots. Alavetz, Hestiv'Òc a París, que'm viri de cap a tu, Didier, qu'ei ua holia d'aver pensat aquò, que volerí conéisher drin las originas d'aqueth projècte de qui sembla. Escota, las originas que son simplas, totun, qu'avem besonh, nosauts, desempuish pauc, de comunicar sus un nivèu nacionau, e qu'avem trobat que la màger faiçon de comunicar al nivèl nacionau, mei que de crompar publicitat en los jornaus e tot aquò, qu'èra d'amuishar la cultura nosta en un lòc a l'ocasion d'ua serada en París. E après, lo projècte que s'ei transformat en un projècte de territòri, per'mor d'aquò qu'avem tribalhat dab los oficis de torisme, lo comitat departamentau, lo conselh regionau e un hialat de, un sarròt de partenaris qui son dab nosautes. Au nivèu deu contengut, que i a artesans qui son arribats dab vosautis, que i a tanben aneit un concèrt dab André Minvielle e Du Bartàs. L'idèia qu'èra tanben d'arribar de faiçon collectiva a París entà portar las colors deu Biarn de qui's vòu plan en vita, qué. De segur, de segur, tot que marcha melhor quan lo monde que jòga collectif. Collectiu, alavetz, e un territòri qui se vòu presentar au monde, que s'ac cau presentar dab totas las suas culturas, lo monde economic, lo monde toristic, la gastronomia, lo son artisanau e, de segur, la cultura e la cultura nosta en particular. Julia, quan arribè los d'Accents du Sud entà portar aqueth projècte a París, que n'as pensat tu a la debuta? Qu'as dit, tu, qu'ei ua bona causa o que son hòus? Que n'as dit tu a la debuta d'aquò? Ne'm soi pas dit que son hòus, pr'amor que cau tostemps véder mei luenh. E'm soi dit qu'ei un gran projècte. E après de discutir dab l'un e l'aut, e'm soi dit que cau portar aqueste projècte, pr'amor que sabem l'importància que i a d'anar de cap tà París, d'autes que l'an hèit, e aquiu vienèva lo temps de noste torn, que l'avem hèit, qu'arribam aquiu au dusau dia, que vedem dejà qu'ei un escaduda, veram lo bilan qui serà hèit après, mès qu'i avè un besonh de har aquò. Pr'amor que l'as sentit tu, aqueth besonh, justament, de portar. Que n'i a un besonh, pr'amor qu'avem una França qui ei divèrsa, multiculturau, e vertat, lo Bearn qu'ei un endret qui ei magnific tà nosauts, mès qui n'ei pas conegut. Avem lo costat de la Bascoat a costat, on i a de grandes vilas qui son conegudas, com Biarritz o Saint-Jean-de-Luz, pr'amor que i a lo torisme qui's hè. Nosauts, i a un drin de torisme, mès qu'avem besonh d'una reconeishença qui ei tanben culturau, pr'amor qu'èm a l'extrèm d'aquò, qu'èm entre la montanha e la platja, mès culturaument, lo monde ne saben pas, com per París, per cèrtes parisans, qu'èm com espanhòus, que ne saben pas lo noste territòri, lo delimitar e lo quantificar en tèrmes de cultura. Aquera question deus bascos de qui son a costat de nosautis, fin finau que balhan idèias a aqueth monde, que son plan sovent novators, e fin finau que i a ua emulacion, que se'n cau inspirar, Didier. Ò, que se'n cau inspirar deus bascos com deus bretons qui an hèit un gran tribalh en dehòra de la lor regions. París, qu'ei incontornable, pr'amor que totas las redaccions de pressa a un nivèu nacionau, practicament totas que son aciu, sus París o sus lo bacin de París. Pr'amor d'aquò, har quauquarren aciu qu'ei hèra oportun e important. Que cau díser tanben qu'a París qu'i a ua diaspora biarnesa, gascona, occitana, de las granas, de las hòrtas. Alavetz, n'ei pas incoerent de har quauquarren aciu. Òmes, demoratz dab jo, que vam parlar après deus enjòcs economics e tot aquò. E justament que parlas d'aquera diaspora, qu'èm anat a l'encontre d'Alexis Quentin, un occitan d'origina auvernhata de qui demora a París desempuish un sarròt d'annadas, qu'ensaja de hèr víver a la sua faiçon aquera lenga e aquera cultura ena capitala. Aquiu un reportatge signat de Stéphane Valentin. Que vivi a París, aquí, que demòri a París dempuèi longtemps, que soi neishut aicí, mès que soi d'una familha auvernhata e en fait, per mestièr, soi scenarista, trabalhi dins lo cinèma e soi subretot tanben vengut occitanista. E alòrs m'arriba de parlar occitan a París e d'aguer quauques activitats en occitan. Es vertat que dempuèi longtemps, i a totjorn agut, dempuèi una trentenada d'annadas, una ràdio en occitan, que a desparegut, e ieu ai començat coma aquò, sus una ràdio qu'èra sus la benda FM, e aura avèm un, cossí dire, un projècte novèl de far una autra ràdio per la benda FM aquí a París, pr'amor i a, se pòt aguer, se avèm la convencion amb lo CSA, e ben, aguer una ràdio que se pòt espandir sus un bacin de 6 milions de personas, d'auditors. Alòrs, quò's interessant per l'occitan d'aguer una ràdio al mitan de la capitala que poguèsse parlar e charrar cada setmana en occitan, e se diriá Ràdio Planeta. Bonjorn a totes e toti, e ben, sèm aquí sus Planeta Òc, l'emission occitana de París, dempuèi l'estudio de Ràdio Tisiri, coma cada setmana, lo dissabte a miègjorn. E aqueste còp, ben, vos anam parlar de Pau Riquet, qu'es un òme remirable que nos comencèt, e ben, de nos faire, quò i a bèl temps ja, e ben, un canau, un canau, lo Canau del Miègjorn que coneissètz, e aurem coma convidada Monica Bellegarde. Çò que podèm dire es que i a per lo mens 1 milion de personas que son vengudas d'Auvèrnha, d'Auvèrnha e d'Avairon, quò fai un molon de monde. E dins aquela comunautat, e ben, i a enquèra de monde que comprenon la lenga, de monde vièlh, coma sovent, e que l'an ausida, que l'an parlada, quora èra pichòt, e que aquí contunhan de la conéisser. E quò fai que i a tot plen d'auditors que pòdon comprene la ràdio, l'occitan a la ràdio, sens lo parlar cada jorn, mas, e a costat, i a una minoritat que li agrada de charrar e d'aprene la lenga. La generacion novèla, que li agrada de venir la parlar e de la charrar e de l'aprene. E n'i a que venon nos veire dins un cors d'occitan que fasèm a Bercy, que se ditz l'Aperòc, que fa partida de l'associacion Panam Occitània Studio, e ben, cada annada, i a una vintenada de personas novèlas que venon per aprene l'occitan. E quò fai dempuèi 5 ans, 6 ans, 8 ans que quò existe, avèm belèu ensenhat l'occitan a mai de 200 personas. De joves, d'estudiants, e subretot venon de totas las regions d'Occitània. Es aquò's important aquí, es a dire que fasèm de l'interdialectalitat toti li jorns. Es a dire qu'i a un auvernhat que parla amb un provençau, un gascon amb un lengadocian, e un lemosin amb un niçard. Totjorn, qu'es totjorn atau, e nos comprenèm tots. Qu'èm tostemps a París au parat d'aqueth D'ÒC Show à la Bellevilloise e tostemps en companhia de Julien Beyssac e Didier Foy. Didier, tu que m'as dit en off aquiu qu'as viscut quauques annadas a París d'un còp. Oui, que soi arribat a París après lo bacalaureat, de cap a, qu'aví 19 ans e qu'i soi demorat 7 ans. Que tribalhavi en ua grana societat, l'aerospaciala, a l'epòca, e après qu'èi hèit ua escòla d'informatica e que m'a permit aquò de tornar tribalhar a Baiona e après a Pau. Que vam tornar sus aqueth esveniment Accents du Sud a París. Jo que'm pausi ua question tota simpla. Qu'èra estat complicat, que sabem que l'an passat qu'i a avut mantuns esveniments, atentats a París. Quins son las dificultats tà ua estructura biarnesa d'organizar un esveniment a París? Qu'avetz avut dificultats entà apitar aquò? Ben, de segur, la purmèra de las dificultats qu'ei de trobar un budget. Qu'avem la chança d'aver nosautes quauques economias dab Hestiv'Òc e qu'avem pensat qu'èra lo dia, lo temps de har quauquarren d'important dab aquestas economias de promocion de cap a la lenga, de cap a la cultura nosta, aciu en París. Alors, aquò qu'ei ua dificultat, e après qu'ei d'amassar monde, d'aver ua adesion la mei larja possible, tà tribalhar tots amassa dab tot un sarròt de partenaris presents aciu sus París. Ua reaccion, tu, Julia, sus aquelas dificultats d'organizar a París, d'arribar atau a, qu'as sentit, tu, deguens l'organizacion tanben, moments que i cau anar e qu'ei complicat, que. Ei tostemps complicat dab los atentats e tot aquò, de aquò sustot sus una vila coma París, qui ei marcat per aquò desempuish quauques annadas. Mes totun la vita que deu contunhar e qu'ei la leçon que devem tirar de tot aquò. Si arrestam, que son los autes qui ganhan. Donc, lo dialòg qui cau aver qu'ei aqueste, que cau contunhar de har, que cau contunhar de crear e que s'exportam aquiu, pr'amor qu'ei lo lòc de decision, mes si ei lo lòc qui ei tocat, qu'ei pr'amor que i a ua rason. E donc, en amuishar aquò, e nosautes en miar aquò a París, qu'ei enqüèra un mei gran signe, nosautes qui vienem, pr'amor n'avem pas paur d'aquò, que continueram tostemps. E qu'ei ua faiçon tanben de's descomplexar, de sortir deu noste territòri, d'amuishar qui èm fin finau, que. Qu'ei aquò, qu'ei mei important enqüèra tà nosautes, pr'amor que i a los de París que podem díser que contunham pr'amor qu'i èm, mes nosautes non, qu'i vam pr'amor que volem contunhar. E aquò, i a enqüèra un escalon de mei que tròbi. Didier, aneit que i a concèrts, que va i auer esveniments en seguida d'aquera emission. Se pòdes díser un petit mot tau monde de qui son dilhèu a París e qui vòlen arribar, e pòdes parlar de çò qui's va passar après l'emission. Alors, après de l'emission, qu'i averà ua conferéncia dab Michel Feltin-Palas e l'Institut Occitan, ua conferéncia sus los accents e sus las expressions occitanas qui son passadas au francés. après ua granda cantèra participativa. Alors, que vau precisar que l'eveniment qu'ei a gratis, tot lo monde que s'ac pòt viéner shens pagar. Sonque anueit, los dus concèrts ne'n son pas gratis, que son pagants, dab André Minvielle, çò de purmèr, e après lo grop Héraultais du Bartàs. André Minvielle, de qui ei conegut a París, qu'ei un artista hèra aimat, que pensi qu'aquera causida qu'èra estat hèita justament per rapòrt ad aquò. Bon, de segur que calè, tà ua purmèra edicion, com disem, un cap d'aficha pro conegut. Pr'amor d'aquò qu'avem causit André Minvielle, mes sustot per lo son talent, pr'amor qu'ac sabem, aciu en París qu'a ua reputacion de las bonas. Vai tu, Julian, que vas hèr la hèsta aneit o qué? Que vas har drin la bomba o qué? Non, mes qu'ei plan de véder un drin. Segur, vau har la hèsta, soi pas vienut tad arren, com díser. Donc, i a tot çò qui's hè pendent lo dia, la serada, e après que cau anar e sortir, véder la vita parisenca e profieitar un drin, totun. Ben, aquò qu'ei normau. Òmes, mercés plan. Didier, que t'arretrobaram en fin d'emission entà parlar de Hestiv'Òc, de qui's debanarà au mes d'aost deu costat de Pau, que parlaram pr'amor lo programa qu'ei dejà hèt e que serà lo parat entà nosautis de lançar l'ahar. Mercés plan, òmes, e a totara. Mercés a vosauts. E qu'arretrobam, au que cau passar lo micro a Samira, brave monde, qu'èm en dirècte sus ÒCtele, e que l'èi dit en tot arribar e en tot començar aquera emission, que i a tot un hèish d'artesans e qui son dab nosautis, monde de qui an pres lo trin, l'avion, la bicicleta, non, pas la bicicleta, que desconi aquiu. E Samira El Adrati, qu'ei dab un artesan de qui ei deu costat de Pontòc, Pontacq en francés, e que s'i va parlar de cauçuras, Samira, qu'ei plan aquò. E òc, perque ieu soi en companhia de Philippe Carouchet, que a fat la represa de la fabrica de cauçuras en 2016, e una fabrica qu'existís dempuèi 1925, e anem ne'n saber un bocin mai. Per començar, podètz presentar un bocin aquel concèpte installat, per rapèl, del costat de la comuna de Pontac, dins lo Bearn. Alavetz, a nosautes que hesèm cauçura, cauçura d'aulhèr, e depuish qu'avem desvolopat cauçura de vila tanben, dab çò que s'apèri ua couture norvégienne, qu'es ua tecnica hèra especiala, que hesèm a nòste vilatge de Pontac, en Biarn. Ò, ben, e podètz nos en dire un bocin mai sus la concepcion d'aquelas cauçuras? Cossí se fabrica? Que hesèm totas las cauçuras sur mesure, non sèi pas com se ditz en biarnés, e que hesèm dab las mans, que n'i a pas hèra de machinas hèra complicadas, que ne son pas automatizadas, qu'avem sheis personas que tribalham com nosautes, tres socios e tres personas que tribalhan dab nosautes, e que creèm navèths emplecs, navèths personas tà tribalhar tà nosautes depuish quauques mes. Ò, es fòrt plan. E donc, ai vist que i aviá pas de distributor dirècte, si compreni plan. E cossí podèm far per poder, cossí dire, per poder crompar tot simplament aquelas cauçuras? Que podem, non, que n'avem pas arren de distributor, que vendem dirèctament tà los clients. E tà contactar nosautes, que cau har a travèrs d'internet, de Facebook, qu'es lo mei facil, uei, e que vam desvolopar internet dab venta dirècta tanben en quauques mes. E, però adara es perque som en aqueste tipe de manifestacion, tà encontrar navèths clients e encontrar la gent que ne pòden díser çò que voletz e çò que voletz consomar com tipe de cauçuras. E donc, Silva, sabes ara çò que deves far per poder èsser equipat per anar en montanha. E ben, tiò, que va caler anar en montanha dab aqueras cauçuras hèra, hèra beròias, que, francament, aquiu que hè plaser de véder monde de qui tribalhan de com cau, deguens lo nòste país tant aimat. Que contunham aquera emission dab dus invitats navèths a la Bellevilloise, que soi en companhia de Jean-Brice Branat, responsable deu pòle Lenga e Societat de l'INÒC, qu'es tanben lo president deu CFPÒC Aquitània. Adishatz. Adishatz. Que va? En forma? Hèra plan, n'èi pas las cauçuras de qui cau tà anar pujar sus las butas de Chaumont, mes soi pas tròp inquiet. A costat de tu, Jean-Jacques Casteret, qu'ès director de l'INÒC Aquitània. Adishatz, Jean-Jacques. Adishatz monde. Bon, la prumèra question, qu'ei tota simpla, que nos coneishem, que coneishem lo vòste tribalh, duas estructuras aquiu hèra importantas en Biarn, ben, entà tribalhar a l'entorn de la cultura e de la lenga. Qué hètz aquiu e se podètz drin presentar enqüèra un còp çò qu'ei l'INÒC Aquitània? Bon, l'INÒC Aquitània, lo son sièti solide qu'ei en Biarn, mès qu'ei l'operator de la region Novèla Aquitània tà çò de la valorizacion de la lenga occitana e tanben de la cultura. Donc, l'INÒC Aquitània qu'ei en convencion dab la region, l'Estat e cèrtes departaments, e donc que mia missions, chantièrs en mestior de lenga, donc, per exemple, en mestior de socializacion de la lenga, mès que deisharèi Jean-Brice presentar lo son pòle, solide, e tanben, donc, missions culturaus, donc, mantuas missions culturaus, qui son, donc, la sauvaguarda de la memòria, donc lo tractament deus archius oraus, per exemple, e tanben collèctas audiovisuaus dab un caractèr meilèu memoriau. Çò qui hèm tanben, que hèm l'inventari deu patrimòni culturau immateriau, tau com l'Estat hè tribalh d'identificacion deu patrimòni bastit, l'Estat, a travèrs de l'INÒC Aquitània, que hè un tribalh d'identificacion d'aqueste patrimòni, puish l'INÒC que va, donc, aqueste patrimòni immateriau que son que la polifonia, la dança, l'artisanat, etcetèra, etcetèra. Mès çò qui hè l'Institut de faiçon mei larga, que hè un tribalh de valorizacion d'aqueste patrimòni e un tribalh de valorizacion numerica, en bastir utís numerics, sites internet, tà que cadús e posquen, de casa enlà, véder, accedir ad aqueste patrimòni. Tu, Jean-Brice, qu'ès tanben a l'INÒC Aquitània, mès qu'ès tanben president deu CFPO Aquitània, de qui a ua mission auta d'ensenhament, de portar la lenga en çò de las populacions, deu monde qui son interessats. Se pòdes presentar drin aquera estructura tanben? Ò, en fèit, qu'ei aqueth engatjament associatiu qu'ei un perlongament de çò qui hèi com mestièr. Donc, lo men mestièr qu'ei de socializar la lenga dab tot çò qu'ei toponimia, las traduccions, l'aficatge, e puish crear mots tanben dab los lexics. E que's tròba que sovent, dab lo CFPO Aquitània, qu'ei eth tanben ua estructura basada en Bearn, mès qui arrai pertot capvath Aquitània, qui a duas missions. Donc la purmèra qu'ei un centre de formacion professionau, e donc sovent tà formar los jornalistas, ben, per exemple, lo monde deu CFP que's pòden emparar sus lexics de l'audiovisuau, formar monde dens las ninèras que s'emparan sus lexics de la petita enfança, per exemple, donc i a ua cèrta complementaritat. Donc, per aquò qui continuam ua cèrta logica aquiu dehens. Lo CFPO que balha tanben cors a adultes dab ua certificacion de nivèu europenc, donc causas qui son reconegudas dab nivèu A1, A2, B1, etcetèra. Qu'ei implantat, donc, au sud de l'Aquitània, qu'i a un hialat capvath tot lo territòri de la lenga d'òc dab d'autes CFPOs, donc que tribalham en ua hèra bona collaboracion e atau. Donc, çò que hètz desempuish ier, que presentatz drin a París lo vòste tribalh, las vòstas missions, quins son los enjòcs societaus e culturaus, perdon, entà èster a París uei? Qu'ei çò qu'ei vertadèrament l'enjòc entà vosautis de presentar las vòstas estructuras aquiu? Tà l'INÒC Aquitània n'ei pas lo tot de bastir utís, que cau tanben anar de cap aus publics, e donc la tòca qu'èra de presentar los nòstes utís numerics ací a París, per'mor, en véder las estatisticas d'aquestes sites, bon, solide, qu'i a monde de Novèla Aquitània qui son importants, qui espian aquò, monde de la region Occitània tanben, mès lo tresau pòle d'espiar d'aquestes sites internet, qu'ei tota la region de París, que sian biarnés, gascons o occitans installats a París, o d'autes monde qui son ahuecats de cap a las tradicions oraus, o qui son cercaires, e voilà. Donc, I a un vertadèr enjòc fin finau d'ensajar de gahar las e los de qui son expatriats a París, que. Bien solide, e tà'us díser, si ne son pas enqüèra assabentats, qu'avem newsletters electronicas mensadèras o setmanèras, qu'avem lo site somdaquí.com tà descobrir lo patrimòni orau, qu'ei tanben tà nosauts ua forma de tribalh de marketing territoriau, de díser qu'i a un territòri qui viu, e voilà, donc i a enjòcs culturaus, economics, toristics, etcetèra. Los enjòcs que son los madeishs entau CFPÒC, que i a cors d'occitan a París? Aquò qu'ei ua question de qui'm pausi, Jean Brice. S'as ua responsa. Qu'i a causas qu'existeishen, n'i a pas arren miat peu CFPÒC dirèctament. Après, çò qu'aví hami de díser, tot qu'ei a bastir. Uei qu'èm, ne jogam pas a casa, que jogam, voilà, en dehòra, qu'ei com imatge anar e tornar. Los enjòcs que son solides de, au delà de la cultura e de la lenga e de çò qui hèm, las nòstas estructuras, qu'ei de participar a un ecosistèma qui hèm vàler. Qu'ei a díser que uei qu'ei meilèu hargat suu territòri biarnés, qui hèm vàler a París, ua part de la Navèra Aquitània, ua part de Gasconha. Çò qui compta tà jo, qu'ei d'estar a las purmerias, que veiram se Accents du Sud e s'i torna tà nh'autan, mès en tot cas, e puish de perseguir dens lo temps, qu'ei dens lo temps de n'estar atau regulars e escandar tostemps la medisha causa, qui s'i podem escàder a nse har conéisher. Çò qu'i a dejà de hèra plan, qu'ei qu'èm tots amassa aquiu, qu'i a monde deu torisme, qu'i a monde de l'economia, qu'i a monde de la cultura e que parlam, qu'escambiam, qu'encontram monde de París, qui son monde exiliats, qu'avem ua diaspora qui n'ei pas pro hòrta, ligams qui cau tornar téisher, los bretons, los bascos qu'an ua ligason mei hòrta enter lo país e la vila capitala, la vila monde, quitament qu'anavi díser, qui ei París, e donc qu'avem de tornar téisher aquerò, e puish qu'espèri que l'imatge, lo quite imatge dau territòri que ganharà a la fin finala, per'mor qu'avem ua chança, dejà, n'avem pas un maishant imatge. Sonque ua chança? Que n'avem hèra. Mès, en tot cas, n'avem pas un maishant imatge, qu'avem un imatge a bastir, per'mor qu'èm beròi desconeguts. E donc que cau participar a's har conéisher. Aqueth enjòc justament d'èster collectius, d'arrecampar lo monde, de sosténguer en tot arribar a Accents du Sud en la lor desmarcha, Jean-Jacques, qu'ei important, qu'ei un messatge hòrt de la vòsta part tanben de díder en Biarn que cau tots tribalhar amassas. Bien solide, qu'ei, l'INÒC qu'ei estat present a la purmèra d'Hestiv'Òc tà aviar la cantèra, enter autes, e tà tot un acompanhament lingüistic. Desempuish n'avem pas deishat, mès Hestiv'Òc que fonciona solet, n'ei pas un chepic. Aquiu, un navèth enjòc, voilà, ei un moment hòrt enter nosaus biarnés, de biarnés de Biarn, de s'arretrobar ací dab un enjòc professionau e de tornar encontrar los biarnés, los gascons, tots los occitans qui vòlen plan passar uei e, voilà, e s'i har endavant. Òmes, mercés au plan d'èster passat au parat deu D'ÒC Show. Atencion, aquiu. Bon, e adara drin de musica. Donc, Jean Brès, que't vau demandar de presentar los Seuvetons, que't vau hèr tribalhar drin. Allez, que t'escotam. Allez, a l'anciana, a l'anciana. Bon, ben, que son monde qui vienen d'un vilatge, qu'ei un vilatge on i a ua continuitat de, un vilatge hèra vitèc, e on i a ua continuitat de la lenga dab un grop, los Seuvetons, qui an hestat los 31 ans, non i a guaire, 31 ans los Seuvetons, l'escòla bilingua tanben qu'a 25 ans, se'm sembla, qu'i a monde qui son passats per l'escòla bilingua, qu'i a pairs e mairs de l'escòla bilingua aquiu, e puish qu'i ei lo hilh, lo maire, la farmaciana, tot un vilatge, tots los qui son aquiu aplegats e qui hèn partejar tostemps dab gai la lor cultura dab cantas e danças, qu'an hèit un viatge, qu'ei un viatge epic e qu'an gran merite de har partatjar çò qui sabin har. Los Servitors, ua aclamacion taus Servitors! Oh! Los Servitors! Qu'avetz acabat, brave monde? Donc, Lionel, si ben se podetz arribar, que vam continuar aquera emission en dirècte de la Bellevilloise, lo D'ÒC Show, e qu'avem tres invitats aquiu, que'm vesiatz. Salut, planvenguts. Oh, mes que i a quate escabèlas tà tres tipas qui vam arribar. Bon, qu'ètz en forma? Ardits, ardits, qu'ei quiò. Sylvain Bonnet qu'ei damb nosautis, a costat de tu, Lionel Dubertrand, deus Seuvetons. E a costat de vosautis, aqueste ne canta pas, que hè lo cracar, que hè lo minjar. David Ducassou qu'ei damb nosautis, adishatz. Adishatz. Bon, que n'as pensat d'aquera cançon, David? Extraordinària. Ah, qu'èra plan, ja. Bon, brave monde, Sylvain, se pòdes presentar justament aquera istoèra umana deus Seuvetons, d'on arriba, 31 ans de vita. Quiò. Tà començar, los Seuvetons qu'ei ua associacion dont lo but qu'ei de partatjar e har conéisher la cultura nosta per totas las suas formas, que sia la canta, la dança, la musica, la dança, l'art de víver a nosta. E donc l'istoèra qu'a començat, coma l'a dit Joan Brice tot sonque avant, i a 31 ans d'aquò. Tot a començat a l'entorn d'un detzau d'amics a qui li agradavan cantar amassa a la fin d'un repaish o d'un match de rugbi. E puish un dia que s'èm dit, e si cantàvam seriosament, mei seriosament que lo hèm, lo repertòri noste deu Biarn, e puish que s'èm hicat a repetar, tornar a repetar, enqüèra e enqüèra, dinc a pujar sus un empont, a l'Estau de Siròs, plan coneishut en Biarn. E donc, l'istoèra qu'a començat coma atau, e puish un dia qu'an començat a jogar musica, qu'an crompat dus acordeons diatonics tà poder acompanhar la canta, mès dab acordeons que podè har dançar tanben. Donc, qu'an hèit viéner monde tà cantar dab e dançar e formar e continuar de formar monde. E l'istoèra qu'a seguit, e que son vaduts un vertadièr grop folcloric de cant, dança e musica. Donc, har escambis, har viatges tà, e dab costumes hèits a casa, e que son tostemps hèits a casa, tocas e tornan tocas per la nosta costurièra. E voilà, e l'istòria qu'a coneishut coma atau, e la transmission e lo partatge que demoran au centre, au demiei de l'asso, dab la creacion de grops de mainatges, los Passerons, tà poder transméter aquò aus mainatges dau vilatge, e de continuar la transmission dab la creacion d'ua escòla de musica tradicionala, sonque dinc a uei, dinc a uei, e tornar a vàder ua associacion de 180 membres uei. Lionel, aqueth esperit deus Saubetons de mesclar la tradicion e la modernitat, tu de qui balhas l'arsec au nivèu artistic, qu'ei quauquarren de fondamentau dens la vòsta filosofia, de mesclar aquera tradicion e aquera modernitat, non? Oui, sustot que soi arribat jo a La Seuva i a 6 ans d'aquò, e aquiu qu'èi trobat monde qui avèn entre 16 e 30 ans, qui n'i avè un vintenat, qui avèn la lenga, qui saben dançar e qui saben cantar. E quan arriba que vedes aquò, mais qu'ei un plaser. Donc, la sola causa qui a avut de har, qu'ei de díser, bon, qu'avètz 20 ans, qu'ètz joens, qu'avètz ua cultura, que vivètz au 21au sègle, e adara que podètz valorizar la vòsta cultura de la vòsta faiçon, e qu'ei çò qu'avèm essaiat de har, qu'ei a díser, de díser, ben, voilà, nosauts, lo branlo, que lo pensam atau, la dança atau, e donc, qu'i a calut sonque valorizar tot lo tribalh qui èra hèit pendent annadas. Tots tres que hètz quauquarren, que valorizatz justament un territòri e un país. Tu, David, qu'ès deu costat de Morlana, dab lo Cap e Tot, qu'ei important entà tu tanben de hicar endavant çò qui hè lo Biarn, fin finau, que aqueras valors dab la cosina e lo cracar e tot aquò. Alors, excusez-moi, moi je vais parler en français parce que je comprends assez bien, mais je me suis jamais encore essayé à parler, donc vous allez m'excuser. Voilà, j'ai des valeurs, voilà, d'anciens, voilà, on a grandi dans un territoire avec nos grands-parents et nos parents, et avec des valeurs extraordinaires, des valeurs de culture, de chansons, et ce que vous faites, c'est extraordinaire. Moi, je suis proche même de Nadau et d'autres groupes, voilà, que j'aime par-dessus tout. Moi, je me suis attaché à la cuisine très tôt parce que, justement, j'avais peur de perdre ces valeurs autour de moi. Je voyais des copains qui, c'était pas leur truc. Et je dis, si on s'y met pas, nous, ça peut disparaître, tout ça. Donc moi, et c'était une richesse tellement extraordinaire. Et c'est par cette base-là qu'on a su avancer pour pouvoir remettre les choses en place. On n'a fait que remettre les choses en place. Remettre un restaurant dans un village, c'est juste remettre, voilà, les choses comme elles ont toujours été. E qu'ei la madeisha istòria dab las quias de nau, fin finau. De tornar, ah, atencion qu'avem, ah, atencion, ah, non, mira, qu'avem Frederic Candide qui arriba. Bon, qu'ei aquò? E que't vesiatz, monde? Qu'avem tot çò qui cau. Que va, Fred? Ça va? Eh, nickel, qu'èm en dirècte, top, quoi, ça va? Ouais, ok. Bon, allez. Que va? Que va o non? Oui, oui, que va, c'est bon. Oui. Puish que parlam de cultura, de gastronomia, qu'èi pensat, perqué pas avalorar los produits de noste, dab un petit Famille Laplace, petit blanc sec, ah, magnifique. Que'n vòs drin, qu'as lo dret, qu'as lo dret d'aidia. D'aidia, d'accord. Ah? Allez, que lo vam tastar. Dab moderacion, que cau precisar, evidentament, lo vin que lo cau aimar, mès a petit drin, eh? Dab moderacion. Allez, que tastam lo vin, eh, en dirècte, deu còp. Dab lo noste chamelier, Frederic Andy, aquí. Ah oui, que s'assèt davant la camèra, nickel. Ah, nickel. Non, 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 assèt-te. Ah bon. Ouais, ouais, que va, que va, eh. At sèi pas jo. Ouais, ouais, que's van descalar. Que vei ua cadièra que m'assèdi. Hèra plan. Oui, donc, que parlàvam de las quias, en tot tastar lo vin d'Aidia, santat, escuts e amistat. A la vòsta. E donc, oui, que parlavi tanben de las quias, justament, de tornar hicar aqueras valors au centre deu vilatge, tu qu'ès tanben estacat ad aqueth jòc de las quias de nau. Ben, je suis un enfant d'un petit village qui s'appelle Morlana, et il y a la richesse gastronomique, du moins paysanne, qui m'a amené à la restauration. Et aussi, c'est un territoire de quilles de neuf. Voilà. Il y a eu des fabricants depuis 1890, il y a toujours eu des fabricants de quilles dans ce village. Le dernier étant mon papa, voilà, j'avais aussi une obligation qui ne l'était pas finalement, hein. C'est un plaisir plutôt qu'autre chose. Et voilà, et là aussi, on a remis les choses à leur place, puisque Morlanne, dans les années 50, il y avait six cafés, cinq quilliers. Donc je n'ai fait juste que de remettre les choses à leur place, c'est tout. J'ai aucune fierté par rapport à ça, mais voilà, j'ai fait juste ce qu'il fallait faire. Hèra plan. Sylvain, lo hèit d'èster dab los Saubetons uei a París, entà sortir deu noste territòri, qu'èra quauquarren d'important entà vosautis, enqüèra un còp d'èster, que parlam pro sovent aquera nocion de collectiva, de hèr las causas amassas, qu'èra important entà vosautis d'arribar. Ben, plan segur, per'mor que dens la continuitat de totas las accions despuish annadas e annadas au miei deu grop, de poder amuishar e partatjar çò qui hèm tot dia, qu'ei lo combat de tot dia, de valorizar la nosta cultura. E l'importància de, pensi qu'ei d'amuishar que la cultura, que sia tradicionala, qu'ei joena, qu'ei vitèca, fòrt vitèca, e qu'a tot lo deviéner davant. Voilà, que si continuam de transméter tot aquò aus mainatges, que va víver, que va víver, qu'ei segur. E pensi qu'aquò qu'ei fòrt important d'amuishar, voilà, que doman serà melhor enqüèra. Lionel, on podem seguir? Qu'avetz de previst dab los Saubetons aqueth estiu? Que serà possible de vos véder en Biarn o alhors? Que i a endrets on seratz presents entà hèr partatjar las vòstas creacions? Oui, ben, los Saubetons qu'i a tostemps activitat, ne s'arrèsta jamei a La Seuva. Donc, un temps hòrt qui arriba, qu'ei la hèsta Saboton, qui's debanarà lo 15 de julhet. Aquiu qu'avem invitats de Bretanha, amics que coneishem, qui van viéner a noste, e puish qu'avem ua programacion, lo ser, dab grop qui adara que's coneishen plan en Biarn, qu'ei a díser qu'i averà Charnègue e qu'i averà tanben lo trio Cocanha, qui seràn aquiu. Donc aquí qu'ei temps hòrt de l'estiu. E puish qu'i a tanben enqüèra ua rentrada de l'escòla de musica a La Seuva en setembre, pr'amor, ben, qu'ei ua escòla qui contunha de vàder grana e i a de mei en mei d'escolans, donc qu'ei un tribalh de hons qui va continuar. Bon, de tot mòde que seguiram lo vòste ahar e qu'ei estat vertadèrament un plaser de vos arcuélher en dirècte sus aquera emission. Mercés plan. David, que barram los uelhs, que barram los uelhs. On ferme les yeux. Que m'as a hèr lo sopar ideau deu biarnés. Ditz-me. Allez, hè saunejar lo monde. Que voi saunejar dab tu. Allez, tu nous fais le repas de rêve, dis-nous. Allez, atau, eh. Micro, micro, micro. Lo matin, tostemps la garbura, tà jo qu'ei, c'est un souvenir, c'est un souvenir. Je revois toujours mon grand-père avec sa petite casserole, la casserole fait l'assiette, voilà, ça c'est le déjeuner. Moi-même, je regrette de ne pas le faire souvent, voilà, parce qu'on est pris en gastronomie, on est pris par d'autres saveurs, par d'autres envies aussi. Mais c'est toujours un bonheur d'y revenir. Donc voilà, ça c'est un repas idéal, voilà. Et après, bon, faut pas oublier tous les plats traditionnels béarnais. Voilà, il faut savoir les remettre à la table de temps en temps, voilà, pour se faire plaisir, voilà. E au nivèu deu vin, qu'aurés a conselhar com vin entà acompanhar la garbura? Alors, pour le vin, je suis un peu difficile. Voilà, je suis un peu difficile. J'aime les vins légers et malheureusement, c'est pas, chez nous, c'est plutôt des vins assez tanniques. Mais voilà, il y a des bons producteurs partout et chez nous aussi. Et donc, voilà, un bon Madiran avec tout ça, un bon Jurançon, un bon, voilà, il n'y a pas de souci. Bon, e ua bona adreça, que l'auetz comprés, se voletz passar un bon moment deu costat de Morlana. Frederic, un petit mot totun mès seriós. Bon, qu'ès arribat com un diu, qué? Qu'ès arribat, Ah, mes que soi atau, que vòs. Qu'as hèit ua entrada drin a la Jean Lassalle, que n'èra pas previst, que's passè atau. Bon, un petit mot totun de la preséncia de l'Ostau Bearnés, aquiu, man ena man dab Accents du Sud, entà ténguer aqueras jornadas a la Bellevilloise a París. Perqué ètz aquiu? Perque tot simplament pr'amor qu'èm un aliat istoric d'Accents du Sud, despuish lo començar deu Hestau Hestiv'Òc, e que'ns semblava important d'estar present aquiu, tà'u sostiéner, e mès sustot tà muishar la vitalitat de la nosta economia, segur, gastronomia, qu'a tanben vist, mès tanben la nosta cultura, e los Seuvetons, qui son ua associacion sòci de l'Ostau, que'n son un exemple hòrt, ua associacion qui existeish despuish mei de 30 ans, qui a valors, qui a ua energia hòla, qui a enveja de partatjar, de transméter, e qu'ei aquò qui volem muishar tanben a París, díser que lo noste territòri qu'a atots màgers. Lo monde n'ac saben pas pro. Donc qu'èm ací tanben tad aquò, tà díser, sabietz, sabietz dab nosauts, ací a la Bellevilloise o a noste en Biarn, tà descobrir noste país, la nosta tèrra, tot çò qu'èm, en fèit. E fin finau, aquera jornada que hè lo seguici fin finau de çò qui's passa desempuish quasiment 12 ans dab Hestiv'Òc, qu'èra ua seguida logica d'arribar a París entà revéder çò qui's hè en Biarn, que fin finau. Pensi qu'ei important tanben de saber sortir de casa. Bon, Hestiv'Òc qu'ac hè dejà, pr'amor n'ei pas briga embarrat en Biarn, qu'ei ubèrt sus territòri occitan sancer, sus tots los espanhòus, catalans, aragonés, bascos, donc que son dejà ubèrts. Mes qu'ei important tanben de har conéisher au monde qui son a còps embarrats, qui ne saben pas, tostemps a espiar las medishas causas, ua uniformacion qui va mei anar mei viste. Donc qu'ei important de'us muishar, espiatz, obritz los uelhs, que i a autas causas, e que son ací en França, qu'avem un país extraordinari, mès ne la valoram pas briga. Entenut. Brave monde, mercés plan enqüèra un còp, que cresi que vos arretrobam enqüèra entà un aute passatge totara, los Seuvetons que seràn enqüèra dab nosautis. E adara, qu'arretrobam la nosta Aura Séguier nacionau, que va èster question de mòda, pr'amor qu'èram a París, un punt de vista hèra descalat de qui ei signat d'Aura Séguier. L'autre jorn, legissiái la Bíblia e tombèri sus un passatge del Levitic que ditz: Portaràs pas de vestit teissat de dos menas de fials. Portaràs pas de vestit teissat de dos menas de fial. E aquí trobèri ma crosada. Ò, perque a l'ora d'ara, de vestits multicolòrs, n'i a d'en pertot. Es una vergonha. Son pas de calçons o de pòrtapopas que son plan amagats, eh? Non, son de bragas, de camisetas, de mantèls que cadun pòt veire. Tè, ièr, crosèri un cople de tics qu'èran vestits amb de tricòts raiats. Raiats! Atal, davant tot lo monde! Èra de provocacion, ieu disi. Non, mas après, ai pas res contra los que lor agrada la farda multicolòra, mas son pas obligats de ne cargar davant tot lo monde. S'o pòdon gardar per l'ostal. Tè, perqué pas un pijama bicolòre? E quora sortisson, fan semblant que lor agrada la farda monocolòra, coma tot lo monde. Es pas que me gèina, non, es pas aquò. Mas pensi als efants, comprenètz? Se veson atal, a cada canton de las carrièras, de tipes e de femnas que cargan de vestits multicolòres, van creire qu'es normal d'aver de vestits multicolòres e riscan de se metre a aimar los vestits multicolòres. Cal protegir los mainatges. Tot plan pensar, los calriá enebir. Los vestits, pas los mainatges. Vos ausissi ja me tractar d'integrista. Se lo monde vòlon vertadièrament de vestits bicolòres, poiràn prene dos vestits monocolòres e los codre amassa. Se son de pijamas, solide. Los empachan pas d'aimar, mas en color. Non, perque cal circonscriure la causa. Òm sap pas jamai. Se uèi daissam lo monde aver de vestits bicolòres, deman se passejaràn en disi-qual o perqué pas totes nuses. Quand siás pervèrs, siás pervèrs. Amai i pensi, amai me disi que çò mai simple seriá de los cremar totes. Los vestits, pas lo monde que los cargan. Perque se gaitatz plan, aquestas darrièras annadas, los tsunamis, los ciclònas, los tèrratrems, los aigats, ont arriban? Dins los païses ont i a lo mai de fabricas de vestits. Es pas un azard, eh? Es per aquò qu'ai creat la monocromia per totes. Cal lutar contra aquel flagèl que son los vestits multicolòres. Cal far respectar la paraula de Dieu. Cal protegir los mainatges. Cal salvar la planeta. Al fuòc las abominacions! Al fuòc los vestits multicolòres! Aura Séguier, e que vam seguir los sues conselhs en tèrmes de mòda. Bon, jo que hiqui ua camisa atau, escota, que Qu'ei atau, eh? Dus nauèths invitats au parat d'aqueth D'ÒC Show a la Bellevilloise de París, qu'èm tostemps en dirècte dinc a 5 oras e que cau ténguer uei, pr'amor en seguir que i a tot un hèish de causas e qui's van passar. Augustin Lefils e Pèir Sala que son dab nosautis. Bon, Pèir, que't vau presentar totun, professor d'occitan a la retirada, cronicaire a France Bleu Béarn e un amorós de lingüistica. Planvengut. Merci hèra. Que't va la presentacion atau? A costat de tu, qu'ei sòci de l'Associacion deus Biarnés de París e que't vau presentar com un amorós de la lenga nosta, Augustin Lefils qu'ei dab nosautis. Adishatz. E qu'èm hèra urós de hèr la tua coneishença, pr'amor qu'avem mantuns ligams sus hialats sociaus, plan sovent, e adara qu'ès dab nosautis, que hès partida de la familha. Encara. Pèir, tu qu'ès arribat i a quauques dias, e ier qu'as hèit ua intervencion de qui trobèi de hèra bona tenguda sus l'economia biarnesa, qu'as hèit tot un focus aquiu sus tot çò qui hè l'economia biarnesa. Se pòdes díser un petit mot sus aquela intervencion? Ò ben, bon, de hèit qu'èra sus l'economia tradicionau, que, bon, çò qui m'èra estat demandat, per'mor que sas que la manifestacion aquesta que vòu juntar, e qu'a rason, a l'encòp la cultura e l'economia. Donc, véder drin dens l'istòria quau ei estada aquera economia deu Biarn tradicionau, dab causas a còps qui son demoradas, tradicions qui an produsit causas a la tempora modèrna, que disam, qu'èra hèra interessant. E puish qu'èri cargat, evidentament, e estant nat la mea especialitat dab los tilhets, de ligar aquerò dab los noms de mestièrs qui son passats patronimes. Voilà, qu'ei aquò qui èi drin ensajat d'espleitar e d'explicar ier. E çò qui m'estonèc tanben qu'ei aquera nocion d'innovacion en Biarn. Pr'amor que i a tostemps avut, enfin, i a tostemps avut innovacions en tèrmi economic tanben, que. Ò ben, qu'ei la condicion de la subervita d'ua comunitat, quau que sia, que passa per la capacitat d'adaptacion. E aquiu, bon, qu'ac devi arreconéisher, a maugrat d'estar jo bigordan e non pas biarnés, que cau arreconéisher que los biarnés que son hèra, hèra bons en aquesta mestior. Per'mor, quan vedes, per exemple, que un tipe de Pau qu'ei vadut rei de Suèda, per exemple, qu'ei totun ua performança. Ah ouais, qu'ac cau hèr, qu'ac cau har, perdon. Merci. Atencion. Per la rectificacion. Que voi tornar tranquil, que'm soi parcat en Biarn en tot tornar, donc. A costat de tu, que l'èi dit en tot començar, qu'avem un representant d'ua associacion de qui arrecampa los Biarnés aquiu a París. Oui, qu'as a passar lo micro. Augustin, se pòdes presentar en quauques mots, en quauques mots, perdon, aquera associacion deus Biarnés de París. Va plan. E ben, qu'ei ua associacion que vasó 5 ans a e que vòu arreligar los biarnés, que sian d'arrelhs biarnesas o que sian de biarnés que son vienuts víver a París, e arreligà'us entà esveniments com cantèras, repaishs tanben, qu'organizam tanben de quauques passejadas capvath París, que vam har au mes de julhet ua passejada capvath París a perpaus deus mosquetaires. Atau. Esveniments atau. Francament, que s'i parla hèra la lenga deguens aquera associacion, que i a plan sovent monde de qui son amorós deu país e de qui, bon, la question mès simpla, qu'ei complicat de parlar la lenga a París? Qu'ei hèra complicat, ne's pòt pas. Enfin, jo que m'a calut mantuas annadas entà trobar aquera associacion, e per ara ne'n coneishi pas d'auta. Qu'èi la chança d'aver un amic dab qui pui parlar e dab jo l'escasença entà poder parlar, léger tot dia, qu'ei internet, mei que mei. Pèir, tu, l'espiar de qui pòrta, quin espiar e pòrtas tu sus los expatriats de noste, de qui son a París, de qui s'arrecampan justament dab aqueras associacions? Qu'an coratge totun, pr'amor qu'èm Qu'èm chic de causa fin finau. Ò ben, jo que soi convençut qu'ei hèra important, qu'ei çò qui apèran la diaspora. E donc que cau simplament lo monde qui son exiliats atau e qui son partits a París o aulhors, que's bremben d'on vienen. E aquiu tot qu'ei possible, per'mor, bon, que coneishem, sèi pas, que pòdes parlar deus Auvernhats, per exemple, de París, que's bremben d'on vienen eths. E donc, nosaus tanben, que cau que's passe atau. E aquiu, se i a ligams dab lo país, que va dar quauquarren de hèra hòrt. E jo que volèi díder tanben que soi hèra remiratiu davant çò qui a hèit aqueth mossur aquiu, qui parla la lenga com cau uei lo dia, e qui l'a apresa a París, qu'ei quauquarren qui pòt dar espèr, que diserí, a hèra de monde de noste. E justament que vam tornar sus lo percors dab tu, Augustin, d'ací un momenton. Mes adara que cresi qu'ei lo moment d'arretrobar deu costat de l'Estanquet Samira El Adrati. Samira, que cresi qu'ètz en hèra bona companhia dab Julie de l'associacion Accents du Sud. L'avètz reconeguda, es plan Julie, e donc que s'investís dempuèi mantunas annadas ara dins l'associacion Accents du Sud. Adissiatz, Julie. E donc, per aquela primièra edicion d'Accents du Sud a París, quinas son las principalas dificultats? Es dificil, quand même, pensi, d'organizar una tala manifestacion luènh del territòri bearnés. Ò, hòrt, pr'amor per l'associacion Accents du Sud, qu'ei lo prumèr còp qu'organizam una manifestacion en dehòra de noste territòri, lo Biarn. Las principalas dificultats que son la distància e un lòc que ne coneishem pas, alavetz, per l'associacion, que son hòrt de descobèrtas. E ò, e perqué justament aquela causida de París? Es pas encara un biais de centralizar la cultura a la capitala? Non, los grands mèdias que son a París. La capitala qu'ei enqüèra la mei bona veirina mediatica entà har conéisher noste territòri dab totas las composantas, composanta economica, gastronomica e tanben culturau. E paradoxaument, har un projècte a París qu'ei ua bona faiçon per los diferents actors deu Biarn de s'encontrar, de har coneishença, de parlar amassa e de tísher ligams. Es un bocin s'eluenhar, ai enveja de dire, per poder melhor se tornar trobar. E se ai plan comprés, aqueste ser anem festejar, podètz nos en dire un bocin mai sus çò que anem poder far? De segur, ua clautura musicau e festiva dab dus concèrts, Eric Menvielle e son Tibal Tribal e Du Bartàs. Ah, ben, Silvan, donc, que comptam sus tu per festejar. Anem. E ben, escota, qu'ei entenut. Mercés plan, hemnas. Que vam anar, que vam hèr drin de bomba aneit se cau. Ò, que vau hèr un petit esfòrç. Que cau hèr. Tostemps en companhia de Peissala e Augustin, le fils. Augustin, qu'ei un moment hèra important entà jo deguens aquera emission, pr'amor que m'as a parlar, qu'as a balhar lo tué messatge aquiu, deu tué percors entre verguetas lingüistic, pr'amor n'as pas jamei viscut a noste, qu'ès estacat au noste país, en pr'amor d'un gran pair, qu'ei aquò. D'ua mair grana. D'ua mair grana, perdon. E a petit drin, qu'as tornat a gahar lo hiu atau, se pòdes parlar de la tua experiéncia lingüistica aquiu? E ben, despuish que soi mainat, a cada vacanças, tanlèu qu'am lo vagar de partir, que vam en Gasconha, per'mor qu'i am enqüèra familha, e qu'i èi entenut a parlar patoès, çò qu'aperavan patoès. E quan èri mainat, n'èra pas ua lenga entà jo, qu'èra sonque lo men pair ne parla pas, la mia mair grana que la parlava quan èri mainada, mes ne la parla pas despuish qu'ei grana. E qu'ei sonque quan èi avut 20 ans qu'èi entenut a parlar de l'occitan, de l'occitanisme, tot aquò, e que'm soi dit, mes, e ben, lo patoès qu'ei aquò, que quan parlan d'occitan, que parlan tanben d'aquera lenga que jo èi entenut quan èri petit. E qu'èi espravat d'apréner-la a petits drins, com disèves, qu'ei atau. Briga com ua causa escolària, mès qu'i pensavi tostemps, e cada dia que legevi un tròç o qu'escotavi ua cançon, e atau, a petits drins. E après, que m'a permetut de poder parlar a jo dab monde que ne podèvan mème pas imaginar que poiré estar apresa per jo, per un joen, uei, atau. Pèir, totun, qu'ei testimoniat, e, enfin, jo qu'estrambòrda lo cap e lo còr de véder quauqu'un de noste, pr'amor qu'ès de noste, mès que n'as pas jamei viscut a noste, de tornar gahar, de tornar dinc a la hont, com auré dit Nadau i a quauques annadas. Ò ben, qu'ei ua causa meravilhosa, aquò. Per'mor normalament, ua lenga que s'apren dens un banh sociau, qu'ei a díser que s'apren, bon, per'mor que't disen los mots o la conjugason e tot aquerò, mès sustot per'mor que s'enten tot a l'entorn e que tornas díser o que tornas imitar çò qui entenes, qu'ei aquò, qu'ei atau qui vitar aprenem las lengas vivas, per impregnacion qu'apèran. E aqueste òmi aquiu qu'at a aprés tot sol, dab la volentat d'ac har, e aquò qu'ei quauquarren de hèra plan, e sustot que pòt amuishar qu'ei possible. E donc qu'ei hèra, hèra bona causa, per'mor ua lenga qu'existeish s'ei parlada. E parlar, qu'ac podem har tostemps, quan seré a París o alhors, que sia l'occitan o, sèi pas, o lo bantu o auta causa, atau qu'ei. Quin veietz tots dus l'avénguer, justament, de la nosta lenga? Lo hèit d'èster a París uei, que mèrca dilhèu un virolet tanben de sortir d'aquera vergonha de qui a hèit tant de mau a la nosta cultura, de díder, ben, qu'èm a París, que hèm aquò, e qu'èm fièrs de çò qu'èm, aquò qu'ei ua nòta d'espèr, tanben, segon tu, dilhèu, Augustin. E ben, vertat qu'ei que s'espii los mens cosins que son vasuts e qu'an pravat acerà, eths n'an pas aprés la lenga. Mès que cresi que vosauts qu'ètz vasuts acerà, n'ètz pas vergonhós de parlar occitan tanpòc. Donc, ne sèi pas. Jo que cresi qu'ei vertadèrament l'occitanisme qui m'a presentat aquera lenga com ua lenga de qui ne calè pas aver vergonha. Que d'aver un moviment qui pòrta ua dignitat, que cresi qu'ei aquò qu'a cambiat. E lo mond tanben qu'a cambiat, cresi. Ua petita reaccion sus tot aquò, Pèir, entà clavar? Bon, jo que pensi qu'a rason. La realitat, uei lo dia, qu'ei que lo Bearn qu'ei a París tà amuishar çò qui produseish, çò qui ei culturaument, çò qui hè professionaument. E aquerò, com dises, qu'ei un estòrce a la costuma de la vergonha, qu'ei a díser çò qui ei de nos, çò qui los catalans apèran l'autoòdi, la haina de si medish, voilà. Aquiu qu'ei en ruptura dab aquò, e que pensi que, justament, que ua manifestacion com aquesta e rescontre un tipe com aqueth, qu'ei tot un simbèu, d'après jo, voilà, e un bon simbèu. Òmes, mercé plan, qu'èra estat un plaser de vos arcuélher, un gran bonur, coma cada còp. Augustin, que't vam hèr tribalhar. La canta que s'apèra Amor d'Aussau e que son los Seubetons qu'as a hèr lo lançament. Lo lançament, perdon. Aquiu, que't hèm tribalhar, eh? Que hèm tribalhar lo monde adara. E ben, brave monde, que vam escotar Amor d'Aussau. Los Seubetons! Allez, ua aclamacion, brave monde! Oh! Atè, alors, que vam tornar hèr, non, pr'amor que i a avut ua hilhòta de la, d'acòrd, hèra plan. Augustin, qu'as a tornar hèr lo lançament. Qu'èm en dirècte, brave monde, eh? E brave monde, adara que vam escotar Amor d'Aussau. Non, qu'ei Hilhòta de la Laiga. Ah. Allez, que vam arribar, Hilhòta de la Laiga. Que tornam a hèr ua aclamacion entaus Seubetons, que vam arribar ja. Perdon, eh. Magnific! Ua aclamacion taus Saubetons! Qu'ei acabat? Que m'espian coma s'èra pas acabat. Bon, mercés plan en tot cas, un gran plaser de vos auer au parat d'aquera emission en dirècte de París, lo D'ÒC Show a la Bellevilloise, e adara un subjècte mès seriós, que vam entrar deguens lo seriós, e òc, que cau, que cau, que cau drin. Qu'avem lo plaser de recéber au parat d'aquera emission Jérémie Obispo, de qui ei cargat de mission lengas e culturas regionaus au Conselh Regionau Novèla Aquitània. Ne's cau pas enganar, n'ei pas Aquitània Navèra. Jérémie, adishatz. Adishatz. E qu'ei question de l'OPLO, l'Ofici Public de la Lenga Occitana, un operator navèth vadut en 2016. Alavetz, tau monde de qui espian aquera emission, se pòdes explicar çò qu'ei aqueth Ofici Public de la Lenga Occitana? Oui, purmèir es seriós, mès shens se préner au seriós. Donc, tribalhar dens una institucion coma la Region Novèla Aquitània vòu díser hicar e èster mei que mei au servici deu public, e es lo ròtle màger de l'Ofici Public de la Lenga Occitana, es a díser èster au servici de la lenga occitana. Après, lo costat particular de l'Ofici, en tot èster un utís public, es d'amassar a l'encòp las regions Novèla Aquitània e Occitània damb l'Estat per hargar una politica lingüistica publica. Voilà, e quora parlam de politica lingüistica, parla mei que mei de transmission de la lenga, donc la transmission es l'ensenhament, la formacion peus adultes, e tanben la socializacion, donc los mèdias, coma ÒCtele, per exemple, e tanben l'usatge de la lenga dens la vita publica, aquí. Bon, quantes de collectivitats au dia de uei i son implicats deguens aqueth ofici public de la lenga occitana? Que i a la region Novèla Aquitània, qu'ei tanben la region Occitània de qui ei implicada aquiu laguens. Es aquò, lo projècte es vadut prumèr de la volontat de las ex-regions Aquitània e Miègjorn-Pirenèus, e dens lo contèxte de la fusion de las regions, vòu díser que l'ofici s'es amodat sus un territòri plan mei gran, damb l'ex-region Lemosin notadament, e evidentament tota la partida de Lengadòc-Rosselhon. Donc duas collectivitats, las duas regions, peu moment, per bastir un projècte pas a pas. Quan dises peu moment, l'Ofici Public de la Lenga Occitana es poderé, e podem imaginar, es poderé espandir sus d'autas regions deu territòri istoric occitan d'ací quauques temps? Après, es una possibilitat, son aus politics de se prononciar sus aquò, mès es una perspectiva a long tèrme, se pòt efectivament imaginar tanben la plaça deus departaments que se pausa tanben, donc, peu moment, vam convencionar dab los departaments, pensi aus Pirenèus Atlantics, a la Dordonha, o tanben au Tarn, Avairon, que son departaments coma Gèrs tanben, o Nauta Garona, que son hèra implicats, e donc la tòca prumèira serà de trobar lo bon ligam entre l'ofici, qu'a una vision interregionala, e los departaments qu'an aquera proximitat territoriala. Au nivèu deu finançament, que son finançaments publics, e pòdes explicar justament au monde qui espian aquera emission, d'on arriban los finançaments, se son finançaments qui arriban de l'Estat o sonque de las regions? Alavetz, peu moment, son finançaments mei que mei de las duas regions, damb un principi clar, es a díser paritat de finançament entre las duas regions suu foncionament de l'utís. Suu foncionament, i a tanben una contribucion de l'Educacion Nacionala que hica a disposicion un pòste d'ensenhaire, d'un encargat de mission que se va donc ocupar sonque de la question de l'ensenhament e de la mesa en òbra de la convencion ensenhament. E puish, donc, après, au nivèu deu redesplegament de las ajudas, ben, demoram suu nivèu de finançament istoric de las duas e adara quate regions ancianas, abans la fusion de las regions. Jo que volerí tornar parlar d'aquera convencion cadre de qui estó signada i a quauques temps dab l'Estat. Se pòdes tornar explicar çò qui's passè, a qué consista justament aquera convencion cadre signada per l'Estat? Es pro simple en realitat, es a dire que l'ensenhament damòra plan la competéncia de l'Estat, la competéncia dita regaliana de l'Estat. Per contra, las collectivitats an un ròtle de jogar per tot çò qu'es periferic a l'ensenhament. Vòu díser que las collectivitats, per exemple, van ajudar a la produccion de materiau pedagogic, a la promocion de l'ensenhament bilingüe public, tanben a l'ajuda de las calandretas. Es aquò que volèm valorizar. E puslèu que de damorar dens un rapòrt de batèsta o un rapòrt defensiu damb l'Educacion Nacionala, au contrari, l'ofici e la convencion venen crear un espaci de dialòg ente l'Estat e las collectivitats. Pr'amor que la tòca es partejada, es a díser, ganhar en nombre de locutors de l'occitan dens l'aviéner, dens lo futur. Au nivèu de la visibilitat de l'Ofici Public de la Lenga Occitana, que i a de previst un siti internet d'ací quauques temps entà auer justament ua visibilitat d'aquera accion de l'ofici? Ò, es previst, segur, segur, es previst. Es de qu'es una maquina, es un tic long a se hicar en plaça, pr'amor que fau pensar qu'es quauquarren de nau, donc i a tota l'estructura administrativa de botar en plaça, adara es hèit, la comunicacion es clavada, donc èi lo plaser de vos anonciar que lo logo va sortir, que lo siti va sortir, sia a la debuta de l'estiu o a la dintrada, se harà lèu lèu, per ganhar en visibilitat de segur, pr'amor que n'a de besonh. Entenut. Mercé plan, Jérémie Obispo, que demores dab nosautis entà clavar aquera emission, que parlaram de causas autas qu'aqueth Ofici Public de la Lenga Occitana e que seguiram de segur l'avénguer d'aqueth operator navèth. Un drin qu'èi hèit la promessa en tot començar aquera emission, aquiu un extrèit deu filme Las Sasons, dab un dialècte dau Perigòrd. Tu qu'ès a l'aise, Jérémie, dab lo dialècte dau Perigòrd? Segur que ne'n sui. Ah, qu'ei bon, que se'n sorteish lo tipe, ja. E ben, justament, que vos perpausi aquiu d'espiar un extrèit d'aqueth filme remirable, Las Sasons, on i a notadament Monique Burr laguens, que seguim Monique Burr deguens las suas dralhas. Aquiu un extrèit d'aqueth filme, de qui ei véder desempuish quauques temps sus ÒCtele. Ah, j'arrive. Ah, ben, tu t'ès assetat aquí? Que non bona idèia. Bon, m'assetar coma tu, qu'ei pas sovent que m'asseti dins lo fen. Non, non, te pauses pas, tu, eh? Non, non, pas ben que sovent. Logico. E endonc aquel projècte de desvolopament, coma qu'ei vengut? Ah, tu volèi parlar de la Rontiala, de la fèrma que recebèm lo monde? Ah. Escota, qu'ei nascut d'un moment qu'èra bien dificile. Qu'èra l'idèia, qu'èra pendent lo vacha fòla. Ah. Qu'èra triste, perque lo païsan èran acusats d'empoisonar lo monde. Qu'èra afrós. Alòrs la femna disserem, e ben, fau far quauquarren per fin que lo monde coneishen mielhs lo mestièr dau païsan. E qu'ei la femna que disserem, allez, coma fau far? Coma fau far per fin que lo monde venen? Coma fau far per fin de dire çò que fasèm? E quò pren belèu ben 2 ans per fin de zo botar en tren. Mas après, quò, la femna, e ben, disserem, vau demandar coma fau far per explicar çò que fam. E jo, avec ela, e ben, èm bastit queu réseau de ferme ouverte. Las Sasons, un filme de qui podètz véder sus ÒCtele. Jérémy, que l'as vist, aqueth filme, Las Sasons, de, alors, que'm soi desbrembat lo nom de la realizatriça, qu'ei Pamela Varena, que cresi. Varela, perdon. Que l'as vist, aqueth filme? Segur, es un deus purmèrs documentaris en ex-Aquitània, un tic fondator d'una apròcha plan professionala deu filme. Ouais, es plan, es de bona qualitat. E puish que cau díder un mot totun suu dialècte emplegat, qu'ei magnific, que. Oh, es magnific. A mei, enfin, me dises aquò a jo, e una istòria personala hèra hòrta de cap au Perigòrd, e un estacament, es lo men segond país, lo Perigòrd, on ai tròp trobat gents arcuelhents, e a mei la lenga es hèra parlada en Perigòrd. Hèra plan. Que l'as vist aqueth film, Didier? Pas enqüèra. Oh, que l'èi vist e que l'avem programat tanben en lo Clap de Lenga, lo hestenau en de cap lo cinèma de Hestiv'Òc. Pr'amor que cau díder quauquarren, qu'ei que l'associacion Accents du Sud que dèisha ua plaça pro importanta a tot çò qui ei la creacion audiovisuau en lenga occitana, e deguens tots los dialèctes tanben, qu'ac cau signalar, quauquarren d'important entà vosautis tanben, que. De segur, ua cultura qui sap en movement, que s'ac deu d'amuishar lo son riquèr e lo cinèma, l'audiovisuau, las imatges que hèn partida de tot aquò. Bon, un petit mot, totun, Didier, sus aquera istoèra d'Hestiv'Òc, que cresi que's debanarà la 13au edicion au mes d'aost. Un petit mot, totun, entà balhar l'enveja au monde d'arribar deguens aquera hèsta de qui's vòu populara, que pensi que podem parlar de populara. Oui, oui, escotatz, nosauts que volem har un eveniment popular, mès totun elegant, e augan, que serà la 13au edicion, que's debanarà deu 18 dinc au 20 deu mes d'aost. Voilà, a Pau, tostemps, de segur. Dab un cambiament de lòc, qu'ac podem díder, o pas enqüèra? Dab un cambiament de lòc, totun. Oh, oui, dab un cambiament de lòc, pr'amor deus atentats de l'an passat, que devem hicar drin mei de securitat e la plaça Reiau n'èra pas pro interessanta tà assegurar la securitat de com cau. Jérémy, lo tué espiar sus aquera hèsta popular Hestiv'Òc a Pau, qu'i ès anat dejà mantuns còps a Hestiv'Òc? Cada an organizi las mias vacanças segon las datas d'Hestiv'Òc, donc i soi cada annada, segur. Que pausa los congèts e tot, que lo tipe, que. Qu'ei plan, eh? Ah, ouais. Es vertat. Qu'ei vertat, e mès. Que vam recéber Samira El Adrati entà clavar aquera emission e que serà question de l'agenda, qu'ei lo vòste rendetz-ve navèth sus ÒCtele. Samira, que te'n prègui. E ò! E donc, au parat de l'agenda de qui arriba, que serà question d'un esveniment de qui pertòca la region Occitània, dab Total Festum, de qui ei un esveniment màger sus aqueth territòri. E ò, plan segur, es un festival, coma o sabètz, un festival itinerant que se desbana dins 92 comunas, e l'una de las estapas la mai pròcha del Bigòrra se desbanarà lo 10 de junh dins una pichòta comuna que s'apèla Agedet, en Bigòrra, e i podretz veire de difusion de filmes occitans, mas tanben de concèrts amb de grops coma Cocanha o Maishanta Lenga. Ah, Maishanta Lenga, que i a quauques arrepresentants per aquiu. Bon, ben entenut. E que serà question au parat d'aqueth agenda tanben de literatura, que cresi. E ò, plan segur, coma dins cada numèro d'agenda, anam parlar de literatura amb de sortidas, e aquí per demorar dins lo Bearn, anem parlar del, cossí s'apèla, d'un libre, d'un obratge per mainatge, escrit per Eva Cassagnet, D'on vienen las estelas. Donc ne'n parlarem e, plan segur, coma los autres numèros, parlarem dels disques, dels concèrts e coneitretz mon còp de còr. E puish, perdon, un aute subjècte de sason, drin, que son las corsas landesas, que serà question d'aquò au parat d'aqueth agenda tanben. Ò, veirem un bocin ont podrem veire e assistir, donc, a las corsas landesas e i descobriretz tot aquò tre la debuta del mes. Un mes d'estiu que s'anonça cargat, Silva. E ò, que's torna lançar l'estiu, que i a tostemps tot plen de causas de qui se'n. Didier, a quand ua corsa landesa a Hestiv'Òc? Tipe que demandas atau. Que seré perqué pas. Perqué pas, perqué pas. Qu'avem pro de cuenta dab tot lo rèsta. Merci hèra. Bon, e Jérémy, que segueishes l'agenda de Samira? Tostemps tanben. Tostemps tanben. E qu'ei seriós aqueth tipe, que segueish tot e coma cau, que. Mercés plan en tot cas, e que't voi mercejar, Didier, qu'as hèit ua plaça a ÒCtele uei, e ben, qu'avem partatjat aqueste moment, que pensi qu'au nivèu de la produccion e d'ÒCtele qu'èra tanben quauquarren d'important entà nosautis, d'èster dab vosautis e de non pas deishar càier los ligams e qui son hòrts desempuish mantuas annadas. Atau, mercés plan, Jérémy, Samira, que t'arretrobam benlèu sus ÒCtele, e aquiu s'acaba aquera emission, lo parat, evidentament, de mercejar l'associacion Accents du Sud e tots los benevòles de qui balhan lo còp de man, ne poish pas citar tot lo monde, mes que pensam a los e las de qui balhan de temps desinteressat entà hèr las causas de coma cau, e aquò qu'ei tostemps hèra important. Ben, mercejar tanben tots los tecnicians de qui son per aquiu, que son arribats drin de pertot, que n'i a qui son arribats de Bretanha, enfin, qu'èra estat vertadèrament un gran pataquès entà nosautis. Brembatz-ve, tau monde qui son en Bigòrra, a comptar de 7 òras a Benac, que i a l'aviada deu disque Fidèus de Cantes Segausas, qu'ac voi díder totun pr'amor lhèu que i a monde qui nos espian en Bigòrra, e nosautis que nos arretrobam, e ben, au mes de seteme entà un D'ÒC Show navèth, e que vam partir, ne seram pas a París lo còp que ven, que seram, bah, n'ac poish pas díder, mes que serà deu costat deu Lengadòc, que cresi. Portatz-ve plan, brave monde, los Seuvetons que son aquiu, que cresi, que son prèsts o pas? Oh, qu'ètz prèsts, brave monde! E que cau hèr ua aclamacion! Portatz-ve plan, brave monde, tà un aute còp sus ÒCtele! Adiu!